וכאשר נגלית לאבותינו ביום הזה. כן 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 נזכה שכינתך לחזור. כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה. כן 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 נזכה שכינתך לחזור. אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן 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 נזכה שכינתך לחזור ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן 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 נזכה שכינתך לחזור ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש אוי קוריץ מי חומר מה מוילוי קוריץ מי חומר מה מוילוי. אלוי קרוץ מיך אומר מה מועילו מה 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 מועילו קרוץ מיך אומר מה מועילו קרוץ מיך אומר מה מועילו קרוץ מיך אומר מה מועילו מה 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 מועילו חומד חומד ומתאוה את שאינו שלו חומד חומד ומתאוה את שאינו שלו אוי חומד חומד ומתאוה אוי את שאינו שלו חומד חומד ומתאוה את שאינו שלו זה שיש לו אינו שלו זה שיש לו אינו שלו אוי אינו שלו אינו שלו אינו שלו זה שיש לו אינו שלו זה שיש אינו שלו אינו שלו אינו שלו אינו שלו קניין שאינו שאינו שלו אינו שלו למה זה עילוי מקניין שאינו אינו שלו למה זה עילוי יבין וישכיל בדעה ובשכל ישמח ויעוז במתנת גורלו. מישט אויף פאר פייוו סיקס. ס'קוקט אויס א שיינע ניגון לכבוד שבועות. נוי קרוץ מיך אומר מה מועילו קרוץ מיך אומר מה מועילו קרוץ מיך אומר מה מועילו מה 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 מועילו פאר פיפטי סיקס. אוי קרוץ מיך אומר מה מועילו קרוץ מיך אומר מה מועילו קרוץ מיך אומר. מה. האסט עס? מה. מה. מה מועילה. אוי חומד. חומד די מצווה. את יינו שלו. חומד. חומד די מצווה. את יינו שלו. נאכאמאל אוי חומד. חומד די מצווה. אוי את יינו שלו. את יינו שלו. זה שיש לו יינו שלו. זה שיש יינו שלו. אוי יינו שלו. יינו שלו. יינו שלו. זה שיש לו יינו שלו. זה שיש יינו שלו. יינו שלו. יינו שלו. יינו שלו. קניין שיינו שלו בוי יינו שלו בוי למה זה אילוי קניין שיינו יינו שלו בוי למה זה אילוי יובי וישכיל בדיו ושכלו ישמח. נאך עפעס א שיינע ניגון לכבוד די הייליגע יום טוב. אוי אבינו אב הרחמן המרחם רחם עלינו ושם בלבנו דמעה להבין ולהשכיל אוי אבינו אב הרחמן אוי המרחם אוי אוי ושם בלבנו בינה להבין ולהשכיל לשמוע יהלל לשמור אוי לקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה לשמוע נישט אויף. ולקיים. באהבה אוי ואי ריי. בסוי. ודע. אוי במצוותיך. ויחד לבבי ליום נולע ולירא ולירא את שמך. שלאפסט? יאסקע. אפשר זיך אפוואשן די פנים. שטיי מיר שוין יעצט ממש ערב די הייליגע יום טוב שבועות. אונז גייען מיר זוכה זיין צו מקבל זיין די תורה פון דאס ניי. מוהרא"ש האט דערציילט, אמאל איז געווען ביי ר' נתן אין בית מדרש, ר' נתן איז געגאנגען פתיחת הארון, מוהרא"ש האט אלץ גענומען פתיחת הארון פאר זיך. מוהרא"ש האט געזאגט, נישט אז עס איז עפעס א כיבוד וואס באלאנגט פאר א רבי, ווייסט ער גייט פתיחת הארון פשוט ווייל די אר"י הקדוש זאגט ווען מען עפנט אויף די ארון קודש עפענען זיך אויף די שערי שמים, עס עפענען זיך אויף די טירן אין הימל, עס איז מורא'דיג מסוגל דעמאלטס בעטן דעם אייבערשטן אז די תפילות זאלן אנגענומען ווערן. סתם אזוי מען שיקט צו איינעם צום צום ארון קודש, גיבט א כאפ ארויס די ספר תורה, מאכט צו די ארון קודש, פלעגט מוהרא"ש גיין פתיחת הארון און ווארטן דארט א מינוט צוויי. קען ער בעטן תפילות, בעטן דעם אייבערשטן פאר אידישע קינדער, בעטן די אייבערשטער פאר בחורים טרעפן שידוכים, אינגעלייט זאלן האבן קינדער, און אזוי ווייטער, פרנסה פאר אידן, פשוט פתיחת הארון איז א צייט וואס מען קען, איך טו אויך אזוי, איך גיי דא פתיחת הארון פשוט נאר פאר דעם, איך וועל צושיקן א בחור צום עמוד, ער גיין ער שנעל צומאכן די ארון קודש, אזוי בעט איך, פארוואס בעט איך? בעט איך פאר דיר. דו שטייסט און דו שמועסט, און דו שטערסט די בית מדרש, פאר וועם בעט איך? ביי מיר וואלט איך שוין געקענט צומאכן די ארון קודש און ארויסנעמען די ספר תורה. בעט איך, יאסי זאל טרעפן א שידוך, און שימי זאל טרעפן א שידוך, און יצחק זאל טרעפן א שידוך, מושי זאל טרעפן א שידוך, שמילי וויל שוין חתונה האבן? די שטאט לאזט שוין? פשוט איז נח זאל טרעפן א שידוך. זאל זיין גוט פאר ענק. זאג איך פאר ענק פשוט אז מ'גייט מ'עפנט אויף די ארון קודש איז נישט קיין צייט צו שמועסן דעמאלטס. קודם דא א שיינע תפילה וואס מ'פירט זיך צו זאגן. רבי שמעון בר יוחאי זאגט אין זוהר הקדוש אז מ'זאל בעטן בריך שמיה דמארי עלמא. איך דארף איך דארף זאגן א שכוח פאר איינע פון מיינע מלמדים. דו קענסט בריך שמיה? דו קענסט בריך שמיה אויסווענדיג? ווער קען בריך שמיה אויסווענדיג? איינער פון מיינע מלמדים האבן מיך האבן מיך גע'קנס'עט, איך געדענק נישט וואס איך האב געטון. עפעס האב איך געטון אין קלאס, האט ער מיט א מארגן קען איך נישט צוריק קומען נאר אז איך קען בריך שמיה אויסווענדיג. אפאר אפאר זאכן וואס איך דארף דאנקען א מלמד. למעשה האב איך הנאה, ס'איז א זאך וואס איך זע אלץ מענטשן ווערן צומישט, שוין, איך האב געזיצט אינדערהיים ביינאכט און גע'חזר'ט בריך שמיה, אזוי האב איך נישט געדארפט פארציילן פאר מיין טאטע, איך האב געקענט צוריק קומען אין חדר, און ער האט מיך פארהערט, יא, קען בריך שמיה אויסעווענדיג. בריך שמיה איז זייער א שיינע תפילה, איך האב זיך צוגעוואוינט אלס בחור דאווענען א סידור תפילה בכוונה. אזוי האב איך אויפגעכאפט די טייטש פון דאווענען, בפרט אזא שטיקל בריך שמיה, קענסט די טייטש פון בריך שמיה? ווי קענסט עס? אה, ער האט געלערנט דא אין ברסלב'ער חדר און די רבי האט עס אויסגעלערנט. ענק, לערנטס יעצט אויס פאר ענק? שוין. איינמאל דו לערנסט עס, איך האב אמאל געהערט פון א ברסלב'ער חסיד, אז מוהרא"ש האט געזאגט אז מען קען בשעת פתיחת הארון זיך אויסבעטן, האט ער געטראכט ער גייט שנעל זאגן בריך שמיה, גייט אינזין האבן די תפילה און נאכדעם גייט ער שנעל בעטן פאר זיך, למעשה געענדיגט בריך שמיה האט ער שוין גארנישט געהאט וואס צו בעטן, ווייל אלעס ליגט אין די תפילה, אלעס ליגט אין די תפילה, סאו אז דו זאגסט בריך שמיה אליינס און דו האסט אינזין פירוש המילות, דו בעטסט ב. יהא רעוא קדמך דתפתח לבאי באורייתא, עפן מיר אויף די הארץ אין דיין תורה, ותיהיב לי בנין דכרין דעבדין רעותך, איך וויל זוכה זיין צו האבן יונגלעך, קינדער, זכרים וואס זאלן טון דיין ווילן. נאכדעם דא אינמיטן אזא שיינע שטיקל, לא על אינש רחיצנא, האט שוין געלערנט אין חדר? לא על אינש רחיצנא. נו? איך פארלאז מיך נישט אויף קיין מענטש, ולא על בר עילאין סמיכנא, איך פארלאז מיך נישט אויף מלאכים, אלא באלהא דשמיא, איך פארלאז מיך אויף די אייבערשטער טאטע אין הימל, דאיהו אלהא קשוט, איז א אמת'ע גאט, ואורייתא קשוט, א אמת'ע תורה, נביאי קשוט, אמת'דיגע נביאים. ומסגי למהוי תמן קשוט, די אייבערשטער טוט גוטס, מיט רחמנות. איז רבי נתן געגאנגען פתיחת הארון, און ער האט זיך אזוי געפרייט אויף שבועות, האט ער ארויסגענומען די תורה, און מען האט געזאגט שמע ישראל מיט גדלי', ער האט אנגעפאנגען זינגען א ניגון מיט דעם, ער האט אנגעפאנגען טאנצען מיט די תורה, ער האט געשריגן א נייע תורה, א נייע תורה, ווייל חזל זאגן דאך אשר אנכי מצווך היום, כל יום יהיו בעיניך כחדשים, יעדע טאג איז א נייע תורה, דאס איז נישט עפעס א אלטע תורה וואס מ'האט באקומען פאר טויזענטער יאר צוריק, דאס איז א נייע תורה. ער האט אזוי געטאנצן מ'האט געמיינט אז ס'איז שמחת תורה, מ'האט פארגעסן אז ס'איז שבועות, ס'איז אזוי פרייליך מיט די תורה, ער האט אזוי געטאנצן, אז אונז גיימיר יעצט זוכה זיין צו מקבל זיין די תורה פון דאס ניי. וויל איך מיך נאכאמאל מחזק מחזק זיין מיט ענק, וויל נאכאמאל איבערגיין די מתנה וואס אונז האבן באקומען פון די הייליגע רבי, דער רבי האט אונז געגעבן א וועג וויאזוי מען קען לערנען, אונז האמיר אזא מתנה באקומען, אונז האמיר דעם רעבן, וויפיל מיר דאנקען דעם אייבערשטן, וויפיל קען מען נישט אנקומען צו דאנקען אויף א אנדערע זאך, נאר דאס אז ער האט אראפגעשיקט אזא נשמה אויף די וועלט, די הייליגע רבי, וואס ער הייבט מיך אויף. וואס ער רעדט צו מיך, ער געבט מיר, ער ווייזט מיר א וועג וויאזוי איך קען לערנען. ביי די וועלט איז אנגענומען מען גייט צו א רבי, וואס געבט דיך דער רבי? ווער זאגט א רבי דארף עפעס געבן? מען גייט צו א רבי, מען האט א רבי און שוין. יא אבער וואס באקומסטו פון א רבי? גיי פרעג עפעס א חסיד וואס באקומסטו פון א רבי? ער ווייסט נישט וואס דו רעדסט צו אים. ווער זאגט מען דארף עפעס באקומען פון א רבי? איך געב פאר די רבי. איך געב געלט פאר די רבי, איך בין מחזק די רבי, איך שטיץ די רבי, איך בין פון די פון די תומכים. יא אבער וואס באקומסטו פון די רבי? איך באקום נישט גארנישט, וואס דארף איך באקומען פון די רבי? מען גייט צו א רבי און שוין. יא אבער וואס געט דיך די רבי? אונז האבן זוכה געווען צו ווערן מקורב צום רעבן, דער רבי געבט מיר א וועג, ער ווייזט מיר איך קען לערנען. ער ווייזט מיר איך קען לערנען. איך קען ענדיגן חמשה חומשי תורה יעדע יאר. איך קען זוכה זיין לערנען און ענדיגן ששה סדרי משנה. היינט האבן מיר אפאר סיומים, ווער איז מיר צוגעקומען זאגן א סיום? רפאל. יעצט האבן מיר דא אונזער רפאל, אונזער קליינער רפאל. גארנישט אזוי קליין, אבער איך מיין א יונגע בחור, אין א צווייטע ישיבה קוקט מען נישט אויף אים, איך מיין א יונגע בחור, מען שיקט דיך אוועק פון, א צווייטע ישיבה שיקט מען דיך אוועק פון טיש, פארוואס? איך גיי די דרייסיגסטע מאל משניות רפאל. יעצט האמיר א סיום פון יענקי. יענקי קום הער, דו באהאלטסט דיך יענקי. יענקי, פאר דו האסט געטראפן דעם רעבן האסטו געוואוסט אז דו קענסט לערנען? וואס האט מען געטון מיט דיך און פאר דו ביסט אריינגעקומען אין ישיבה? איינער געקוקט אויף דיר? יענקי געענדיגט, יענקי גראס! יעצט האמיר דא לייוו יענקי. ער געענדיגט די פיפטע מאל, די פיפטע מאל, איינס, צוויי, דריי, פיר, די פיפטע מאל ששה סדרי משנה. דאס הייסט א רבי, דער רבי געבט מיר, דער רבי געבט מיר, ער ווייזט מיר, איך בין, איך בין א בחור, קיינער קוקט נישט אויף מיר, קיינער קוקט, מען קוקט יא אויף מיר, מען קוקט נישט אויף מיר, איך בין, איך בין נישט, וואס איז א חילוק, דער רבי ווייזט מיר א וועג, ער שניידט מיר א וועג אין לעבן, איך קען לערנען, ווער נאך האט געמאכט א סיום? משניות? ווער גייט משניות קודם? שמילי. יעצט האמיר דא שמילי וועבער, אויך לייוו. יעצט האמיר דא שמילי. גיי זאג פאר איינעם שמילי וועבער לערנט. גיי זאג פאר איינעם שמילי וועבער געענדיגט משניות. נישט איין מאל, נישט צוויי מאל. ער געענדיגט די עלעפטע מאל משניות. ס'קומט יעצט יום טוב שבועות, אפשר קען מען זיך באנייען אלע בחורים, אלע יונגלעך, אלע אינגעלייט, אלע עידזשעס, מ'זאגט בחורים ווייל מ'רעדט צו בחורים, זעלבע זאך איז זיידעס, מ'טוט אריינברענגען א בית מדרש מיט. מיט ווייסע בערד, און מיר זאגן אלע זיידעס קענען זיך מחזק זיין, מיינט נישט נאר בחורים. כ'האב זייער אסאך מאל מענטשן שטעלן מיך אפ אז ווען איך וואלט ווען געהאט אזא ישיבה וואלט איך וואלט זיכער וואלט זיכער אנדערש אויסגעקוקט, נו שוין יעצט בין איך שוין אזוי, אבער דאס איז א טעות, ווען דו הערסט שיעורים אין ישיבה פאר בחורים, פון איין זייט טאקע איז א ווייטאג, איך וואלט ווען געקענט הערן אלס בחור וואלט איך געלערנט א גאנץ לעבן, אבער דו קענסט יעצט נעמען די שיעורים, דו קענסט יעצט, דו האסט נאך צייט פאר דו גייסט צוריק צום אייבערשטן, באלד גייט מען דארפן צוריק גיין, באלד גייט א לוויה, צו מען וויל יא, צו מען וויל נישט, ראש ישיבה פליז רעד נישט פון דעם, מאך מיך נישט דעפרעסט, ראש ישיבה רעד פון פון חתונה האבן, רעד פון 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 שידוכים, יא איך רעד פון שידוכים, איך רעד פון חתונה האבן, אבער די גמרא זאגט אין מסכת ברכות, אז ס'איז אמאל געווען א חתונה האט מען געבעטן איינער זאל זינגען א ניגון האט ער אנגעפאנגען זינגען באלד גייט מען שטארבן, ער האט אנגעפאנגען זינגען די ניגון פון יום המיתה. אין בית החיים באלד וועל איך גיין, דער האט געזינגען די ניגון, האט מען געוואוסט דאס איז א ניגון? רבי יוסף פרעגט דאס איז א ניגון? דאס איז א ניגון, יא דאס איז א ניגון וואס איז מחזק, ווייל מען ווייסט אז ווי לאנג איז מען דא, די פאר יאר וואס מען איז דא, מען קען אריינכאפן גוטע זאכן, נאכדעם גייט מען צוריק צו די אייבערשטער. דאס דארף מען אפגעבן דין וחשבון, איינע פון די ערשטע שאלות וואס מען פרעגט אויבן אין הימל ווען א נשמה קומט ארויף, הייבט מען אן צו זינגען יעמוד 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 נישט יעמוד, עמוד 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 וקורא עמוד וקרא מה שקרית, הייב אן צו, לאמיר זען וואס האסטו געלערנט חומש, לאמיר הערן דיין חומש, לאמיר הערן תורה נביאים כתובים. עמוד וערוך מה ששנית, הייב אן צו זאגן וואסערע משניות האסטו געלערנט. נו, ברוך השם, איינער הערט אויס דעם רעבן, ער נעמט אן דעם רעבנ'ס וועג, דעם רעבנ'ס ווערטער, ער הערט נישט אויס קיין לצים, ער הערט נישט אויס, לצים איז זייער א סכנה. לצים איז א גרויסע סכנה, באלד וועסטו טרעפן איינער וועט אנהייבן צו זאגן, ס'הייסט נישט געלערנט, דאס איז נישט דאס, ס'איז שטותים, וואס מיינסטו, מיינסט די גאנצע וועלט שטייט אויף ברסלב? בקיצור, געט דיך א שנייד אפ דיין דיין גאנצע חיות פון ווי דו האסט אנגעפאנגען לעבן, ער קערט נישט פאר דיך צו דו גייסט האבן לעבן צו נישט, קודם האט ער דיך אוועקגענומען, קודם האט ער דיך אוועקגענומען פון די הייליגע תורה, בפרט די אלע בחורים וואס פארן אהיים אויף שבת, אדער וואס גייען אהיים שבת, אדער וואס שלאפן אינדערהיים, און מען טרעפט זיך מיט געשוויסטער, און די געשוויסטער, עס איז נישט אלע משפחות דא אין ישיבה, נישט אלע האבן משפחות, גאנצע משפחות וואס זענען פרייליך, און איינער מאכט חוזק די טאטע, ביי איינער מאכט חוזק די מאמע, ביי איינער מאכט חוזק די מומע, ביי איינער מאכט חוזק די פעטער, ביי איינער מאכט חוזק די רב ווי ער גייט דארט דאווענען שבת, ביי איינער מאכט חוזק די ברודער, ביי איינעם די שוואגער. עפעס א טשאטשקע אין די משפחה האט זייער מורא אז עס וועט ווערן נאך א טשאטשקע, אזוי איז ער די טשאטשקע אין די משפחה, אלע קינדער קיינער לערנט נישט, ער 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 איז מחנך, ס'דא אסאך מאל עפעס א שוואגער וואס קומט אריין וואס ער זאגט פאר יעדן, ער זאגט פאר די שווער און שוויגער ווי מ'זאל טראגן דעם בחור צו לערנען און ווי און ווי ס'איז גוט פאר אים, צו מ'זאל אים דינגען נאך א מלמד, צו מ'זאל אים דינגען נאך עפעס א א אינגערמאן זאל מיטגיין מיט אים, און פלוצלינג דער בחור'ל האט געטראפן דעם רבינ'ס ווערטער און הייבט אן לערנען משניות, עט ער דאך ווערן אויס טשאטשקע, קיינער וועט דאך שוין נישט קוקן אויף אים, מ'עט אנהייבן זען דא עפעס א נייע סארט טשאטשקע, די טשאטשקע ביים רעבן איז א אנדערע טשאטשקע ווי סתם א טשאטשקע, ווייל דער רבי האט געזאגט, ווער ס'וועט מיך אויסהערן, ווער ס'וועט הערן מיינע שמועסן וועט ווערן א ערליכע איד, נישט סתם אן ערליכע איד, אן ערליכע איד אזוי ווי איך מיין אן ערליכע איד, א ערליכע איד ביים רעבן איז א ענין אחר לגמרי, דאס איז נישט קיין זאך פון כבוד, דאס איז נישט קיין זאך פון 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 לערנען פאר יענעם, לערנען פאר כבוד, דאס איז א זאך, מען הייבט אן לעבן מיט די אייבערשטער, מען הייבט אן טראכטן, איך דארף דאך לערנען פארן אייבערשטן. מענטשן טראכטן היינטיגע צייטן, ווי איז דא תורה לשמה? ווי איז דא תורה לשמה? ווער קען לערנען תורה לשמה? שבת בין איך אוועק געפארן מיט אפאר בחורים, בחורים וואס גייען נאך געלט פאר די ישיבה, זיי העלפן די ישיבה. שוין, א בחור איז דארט ער לערנט, שענסטע צייט פון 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 שבת ביי מיר, איז שבת צופרי, מען שטייט אויף צופרי, מען גייט אין מקווה, ביז מען גייט דאווענען, אלע בחורים זיצן זיך מיט ספרים, איינער לערנט משניות, איינער לערנט, איינער זאגט תהלים, איינער איינער לערנט גמרא, איינער לערנט חומש. דא איינער פון די בחורים לערנען מסכת תענית, נו קומט ער אן צו די גמרא, די גמרא זאגט אז מען זאל לערנען לשמה, און לא לשמה איז נישט גוט, פרעגט ער וואס מיינט לשמה, וואס מיינט שלא לשמה? זאג איך לשמה מיינט אז מען לערנט פארן אייבערשטן, שלא לשמה מיינט פאר כבוד. קוקט ער מיך אן, נח הערש קוקט מיך אן, סאו וואס הייסט שלא לשמה, פארוואס זאל א מענטש לערנען שלא לשמה? כ'האב אסאך מאל געהאט די קשיא דא מיט בחורים אין ישיבה, אסאך מאל געהאט, א צווייטע פלאץ ווייסט מען בכלל ווי קען מען זוכה זיין צו לשמה, לשמה איז עפעס א, ווען דו קומסט צום רעבן, דער רבי געבט דיך אזא מין אמונה, אזא מין קלארע אמונה, דו שפירסט דעם אייבערשטן, פארוואס לערנסטו? שמעון פארוואס לערנסטו? וואס האסטו געלערנט היינט? קום ארויף דא, קום ארויף. איך וויל פארשעמען די בחורים. קום הער, וואס האסטו געלערנט היינט בשבת? זאג אריין אין מייק. חי פרקים אויף סדר געווען. די נישט אונטער די נאז, הויך. כ'האב געלערנט חי פרקים כ'האב אויף סדר. די בחור ווייסט נישט וואס מיינט חי, זאג עס אין אידיש. כ'האב געלערנט אכצען פרקים משניות היינט, כ'האב געלערנט אביסל ספר המידות, כ'האב געלערנט חומש, כ'האב געלערנט אביסל זוהר. פארוואס האסטו געלערנט אכצען פרקים משניות? גייסט באקומען, מ'גייט דיך טראגן אויף א טריפ, גייסט באקומען אייסעס? פאר די אייבערשטער. כ'הער נישט, הער, כ'בייג דיך צו. פאר די אייבערשטער. וואס הייסט פאר די אייבערשטער? ווייל די אייבערשטער האט געהייסן? ניין, ווייל ס'איז געשמאק. געשמאק צו לערנען, די אייבערשטער האט געהייסן. וואס איז תורה לשמה? וואס איז תורה לשמה? א אינגל שטייט אויף צופרי, א בחור שטייט אויף, זעצט זיך אוועק אין א זייט מיט א משניות, ער לערנט תורה לשמה. וואס מיינט תורה לשמה? א משניות, איך זאג פרקים משניות, פאר וועם? פאר וואס? וואס האסטו געלערנט היינט? וואס? וואס וואס פארוואס האסטו געלערנט צען פרקים משניות? גייט דיר קומען א טריפ? שמעון וואס האסטו געלערנט היינט? צוואנציג פרקים משניות, פארוואס האסטו געלערנט צוואנציג פרקים משניות? פארוואס האסטו געלערנט? האט דער אייבערשטער געהייסן, דאס מיינט תורה לשמה. יצחק הערש, וואס האסטו געלערנט היינט? יצחק הערש, וואס האסטו געלערנט היינט? וויפיל בלאט? 27 בלאט, פארוואס האסטו געלערנט היינט 27 בלאט? גייסט באקומען א טריפ פאר דעם? גייסט, וואס? גייט דיך פארהערן, גייסט באקומען א סעט, א סעט ספרים? פארוואס? האט דער אייבערשטער געהייסן? נו, אפשר וועסטו ארויפקומען זאגן אין די מייק דא וואס מיינט תורה לשמה? נו, זעסט א בחור, פארוואס, פארוואס, ווער הייסט אים לערנען? פארוואס לערנט ער? ווער נאך האט געלערנט היינט עפעס? שלום, וואס האסטו געלערנט היינט? כ'הער נישט. צוועלף פרקים? פארוואס האסטו געלערנט צוועלף פרקים היינט? האט דער אייבערשטער געהייסן לערנען? בערל, וואס האסטו געלערנט? וואס? קום ארויף, זאג אויף די מייק וואס דו האסט געלערנט. קום ארויף בערל. וואס האסטו געלערנט? פארוואס האסטו געלערנט אכצען פרקים משניות? וואס? דער אייבערשטער האט געהייסן. דאס הייסט א מענטש לערנט לשמה, ווען מען קומט צו דער רבי, דער רבי געבט א וועג צו לערנען, נישט סתם א וועג צו לערנען. איך לערן ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן. שמואלי, וואס האסטו געלערנט היינט? שלומי, וואס האסטו געלערנט היינט? פארוואס האסטו געלערנט חומש? ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן לערנען, נו. יצחק, וואס האסטו געלערנט היינט, יצחק? אכצען פרקים, קום ארויף יצחק, זאג עס אין די מייק. וואס? פארוואס האסטו געלערנט? פארוואס? פארוואס האסטו געלערנט? איינער זאגט דיך, איינער האט דיך געהייסן, פארוואס האסטו געלערנט? ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן לערנען, דאס איז תורה לשמה. תורה לשמה. יעצט קומט די הייליגע יום טוב שבועות, איך וויל ענק מחזק זיין בחורים. לאמיר זיך מחזק זיין צוזאמען, לאמיר נעמען די הייליגע משניות, לאמיר נעמען די הייליגע גמרא, לערנען יעדן טאג פרקים משניות, אז מען לערנט יעדן טאג אכצן פרקים משניות, יעדע חודש ענדיגט מען שישה סדרי משנה. ס'גייט דורך א יאר, האסטו געענדיגט צוועלף מאל משניות. נישט נישט אין בית מדרש. ס'גייט דורך צוויי יאר, פיר און צוואנציג מאל משניות, דריי יאר, זעקס און דרייסיג מאל משניות, פיר יאר, אכט און פערציג מאל משניות, פינף יאר, זעכציג מאל משניות, גארנישט, אין פינף יאר, זעכציג מאל משניות, זעקס יאר, זיבן, צען יאר. צען יאר א אינגערמאן, וועסט האבן געענדיגט הונדערט און איין מאל משניות. משניות רייניגט א מענטש, ס'זויבערט א מענטש, ס'מאכט הייליג א מענטש, ס'מאכט פרייליך א מענטש. מרדכי'לע, האסט געלערנט משניות היינט? קען נישט זען. וויפיל פרקים האסטו געלערנט? איין פרק? פינף פרקים? משניות דאס מאכט גליקליך א מענטש, ס'מאכט צופרידן א מענטש. שי האסט געלערנט משניות היינט? וויפיל? זעקס פרקים, דאס איז דיינס, דאס איז דיינס, דאס גייסטו מיטנעמען דא און און דארט, דא און דארט, קענסט די ניגון אט איז מען דא אט איז מען דארט? ווייסט ווי דארט איז? דארט איז אין בית החיים, דא אין ברסלב זינגט מען אט איז מען דא, אט איז מען דארט, אט ליגט מען שוין אין אייביגן ארט. מען גייט זיך זינגען דינגען א שיינע דירה, און מען פירט אונז צו די קבורה, אזוי זינגט מען אין ברסלב, אט איז מען דא, אט איז מען דארט, אט טראגט מען דיך שוין צום אייביגן ארט, מען גייט זוכן א שיינע דירה. אט פירט מען שוין צו די קבורה, אט גייט מען זוכן א שיינע דירה, אט פירט מען שוין צו די קבורה, וואס ווייסט א מענטש וואס גייט זיין מיט אים ווען מען גייט אים צוריק רופן? אבער יעדן איינעם רופט מען צוריק, יעדער דארף צוריק ארויפגיין, איינעם רופט מען ארויף יונגערהייט, וויפיל בחורים, כ'מיין מער בחורים זענען נעבעך אוועק אין מירון ווי ווי כמעט כמעט אלע זענען געווען בחורים, אויך דא בחורים, יונגע בחורים ווייסט גארנישט, האט א מענטש זוכה געווען ער געענדיגט איינמאל משניות, קומט ארויף אויבן האט ער געענדיגט משניות, האט וואס צו עסן אויבן. דודי לערנסט נאך משניות דודי? איינער זאגט מיך אז דאס איז א אנדערע דודי דייטש. ס'איז דודי דייטש פון מאנסי דאס. ס'איז דא נאך א דודי. ווי האלטסטו משניות דודי? כ'הער נישט. ווי? געלערנט משניות היינט? וויפיל פרקים האסטו געלערנט היינט שוין? דריי פרקים. פארוואס האסטו געלערנט? גייסט פארן אויף א טריפ אז דו ענדיגסט משניות? גייט דיך געבן א סעט ספרים ביי די רבי? וואס באקומסטו ווען דו ענדיגסט משניות? דער אייבערשטער האט געהייסן, דאס הייסט תורה לשמה. א נייע מין מושג. פארוואס האב איך געלערנט? איך לערן ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן. פלעגט מחזק זיין שיע, געלערנט משניות היינט? וויפיל פרקים? אכצן פרקים? וועסט ארויף קומען רעדן אויפן אויפן אויף רעדיא? מאכן אזוי. וואס האסטו געלערנט היינט משניות שיע? פארוואס האסטו געלערנט? פארוואס האסטו געלערנט? גייסט קענען מיטקומען צו די, צו די, גייט פארן א נסיעה? האט דער אייבערשטער געהייסן, דאס הייסט תורה לשמה. איך לערן וואס דער אייבערשטער האט געזאגט. שמילי האסט געלערנט משניות היינט? וויפיל פרקים? אכצן, פארוואס האסטו געלערנט אכצן פרקים? פארוואס האסטו געלערנט אכצן פרקים? ווי וואס, וואס גייט מען טון מיט דעם? גארנישט, דער אייבערשטער האט מיר געהייסן לערנען, זעץ איך מיך אוועק און איך לערן. דאס הייסט תורה לשמה. אז ס'קומט שבועות, יעדער איינער וויל מקבל זיין די תורה פון דאס ניי. לאמיר זיך מקבל זיין אז אונז גיימיר אנהייבן לערנען. די ערשטע שיעור פאר אלע בחורים וואס ווילן וויסן וואס, איך בין יעצט אנגעקומען אין ברסלב, איך פיל ס'דא צו סאך ספרים און צו סאך שיעורים, איך ווייס נישט וואו מ'הייבט אן און ס'טוט זיך דא. די ערשטע שיעור איז חומש. כ'שטיי אויף אינדערפרי נעם איך א חומש און איך בין מעביר סדרה. זונטאג גיי איך ביז שני. צוויי מאל די חומש, איין מאל די תרגום. מאנטאג גיי איך ביז שלישי, צוויי מאל די חומש, איין מאל די תרגום. דינסטאג גיי איך ביז רביעי, צוויי מאל די חומש און איין מאל די תרגום. מיטוואך גיי איך ביז חמישי, צוויי מאל די חומש און איין מאל די תרגום. דאנערשטאג איז שוין דא אזוי צוויי וועגן ווי מ'קען עס טון. ס'דא וואס גייען יעדן טאג, דאנערשטאג ביז ביז שביעי. ביז ביז שישי, פרייטאג ביז שביעי, און שבת, נאכדעם איז דא, איך פיר זיך שוין דאנערשטאג ענדיג איך שוין די סדרה, דאנערשטאג גיי איך שוין ביז סוף סדרה, ווייל עס ווענדט זיך שוין אין ענק וויאזוי עטס וויאזוי עטס ווילטס, אבער דאס איז די ערשטע שיעור, איך הייב אן חומש, איך לערן אביסל חומש, די צווייטע שיעור איז משניות, איך הייב אן ספר זרעים, סדר זרעים, מסכת ברכות, ניין פרקים, פאה, דמאי, כלאים, שבועות, תרומות, מעשרות, מעשר שני, חלה, ערלה, ביכורים. מזל טוב, סיימתי סדר זרעים, כ'הייב אן מועד, שבת, עירובין, פסחים, שקלים, יומא, ראש השנה, סוכה, ביצה, תענית, מגילה, מקדמים, חגיגה. מזל טוב, סיימתי סדר מועד. כ'הייב אן נשים. יבמות, כתובות, נדרים, נזיר, סוטה, גיטין, קידושין, מזל טוב, כ'האב געענדיגט סדר נשים, גיי איך צו נזיקין, בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, דאס איז שוין אביסל גרויסע פרקים, סנהדרין, מכות, שבועות, אבות, עדיות, עבודה זרה, הוריות, מזל טוב, כ'האב געענדיגט נזיקין, קדשים, זבחים, מנחות, חולין, מזל טוב, כ'האב געענדיגט קדשים, טהרות, כלים, אהלות, מזל טוב, כ'האב געענדיגט ששה סדרי משנה. וואס טו איך יעצט? כ'הייב אן נאכאמאל משניות, יעדן טאג וועל איך לערנען אביסעלע משניות. משנה. משנה איז די זעלבע ווערטער, מ'קען עס ליינען משנה. איך וואלט געדארפט רעדן צו די מנהל, יעדע מאל פארגעס איך, עס קומט אריין א בחור, קודם כאפ אים אפ, כאפ א פיקטשער פון אים, כאפ אפ א שמועס פון אים, כאפ אפ א פרישטאג מיט אים, כאפ אפ א לאנטש מיט אים, כאפ אפ א היימגיין מיט אים, און קום צוריק נאך זעקס חדשים ווען ער לערנט יעדן טאג משניות, כאפ אים אפ נאכאמאל. ס'דא בעפאר און עפטער, לפני ואחרי. וויאזוי האט ער אויסגעקוקט פאראויס? וויאזוי קוקט ער יעצט אויס? דער מענטש טוישט זיך נישט צום דערקענען! דער מענטש טוישט זיך נישט צום דערקענען! וואס מאכט עס? משניות טוישט א מענטש, איז משנה דעם מענטש. רעדט שוין נישט פון די צוגאנג וויאזוי מען פירט זיך אויף מיט מענטשן, וויאזוי מען רעדט מיט מענטשן, צוגאנג אינדערהיים, וויאזוי מען רעדט צו א טאטע, וויאזוי מען רעדט צו א מאמע. אוי רחמנות רחמנות אויף אידישע קינדער, ס'איז א שאד אז אין ישיבות רעדט מען נישט פון כיבוד אב ואם, אוודאי רעדט מען, אבער מען רעדט ווייניג, מען רעדט ווייניג, אדער אין חדר, אזוי רעדסטו צו דיין טאטע? אזוי רעדסטו צו דיין מאמע? אזוי רעדסטו צו דיין מאמע? אזוי רעדסטו צו א טאטע, אזוי רעדט מען צו א מאמע. ס'איז אזוי שרעקעדיג, ס'איז אזוי שרעקעדיג צו הערן ווי קינדער רעדן צו עלטערן. אזוי שרעקעדיג צו הערן ווי קינדער רעדן צו עלטערן. דיין טאטע מאמע זענען דיינע חברים? פארוואס ווייל ווייל ער איז דיין טאטע מאמע, ווייל זיי זענען דיינע עלטערן און זיי גייען דיך נישט אוועק ווארפן וועגן דעם אביוזטו זיי? וועגן דעם שרייסטו אויף זיי? ווייל ס'איז דיין טאטע און דיין מאמע? בדרך כלל די אלע וואס רעדן מיט חוצפה אינדערהיים צו טאטע מאמע די קענען נישט זיין חתונה געהאט. נאך די חתונה בלייבן זיי בלייבן זיי אליינס, די ווייב לאזט זיי איבער. פארוואס? ווייל טאטע מאמע ווארפן נישט אוועק א קינד, וואס זאלן זיי טון? אבער א ווייב, אז דו וועסט רעדן צו, דו וועסט איר זאגן שרייען א ווארט א ווארט, זיך אנטון איר פאקעט בוק, אויב זי וועט נאך זיין אביסל א שוואכלינג וועט זי נאך לאזן א צעטל אויפן טיש. און אהיים גיין. אהיים גיין, דיך איבערלאזן צו קענען רעדן צו די פיר ווענט וועסטו קענען רעדן אזוי. אזוי, טאטע מאמע, דו גייט א גאנץ לעבן מיט חוצפה. ווייסט ווי מ'דארף רעדן צו טאטע מיט א מאמע? דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע? יא? טאטע מאמע דארף מען רעדן מיט דרך ארץ. אז דו דארפסט עפעס און א טאטע וויל דיר עס נישט געבן, אדער דו בעטסט עפעס און א מאמע וויל דיר עס נישט געבן, קענסט בעטן איין מאל און מ'וויל דיר עס נישט געבן. טאטע מאמע קומען דיר עפעס? דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע? יא? איך וועל פרעגן דיין טאטע, נעקסטע מאל איך וועל רעדן מיט אים וועל איך אים פרעגן, דאס איז די ערשטע קשיא וואס איך פרעג, איך טרעף עלטערן, זאג מיר זאג מיר די אמת, וויאזוי פירט זיך אויף דיין זון? דעמאלטס קומט ארויס די שיינקייט פון די מענטש, דעמאלטס קומט ארויס ווער די מענטש איז. זאג אים נישט גארנישט, אבער אבער לייג אריין צווישן די שיעורים אז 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 לייג אריין ביי די דרשות אביסל מער פון כיבוד אב ואם, זאג אים נישט גארנישט איך האב דיר געזאגט ווייל איך האב מורא פון, מורא האבן פון א קינד? מורא האבן פון א קינד? דו ווייסט וואסערע עונש מען באקומט אז מען רעדט נישט שיין צו טאטע מאמע? דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע? איך קען פרעגן דיין טאטע? איך קען פרעגן דיין מאמע? דו ווייסט וואס מען באקומט אז מען רעדט נישט שיין צו טאטע מאמע? טאטע שרייט אויף מיר, די מאמע שרייט אויף מיר, נו? נו? איז וואס? איז וואס? דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע? אדער דו חלומ'סט עפעס פון א נייע טוי, דו דארפסט עס האבן, ענדיגט זיך די גאנצע וועלט יעצט, דאס מוזטו האבן. דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע? דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע? און אויב חול המועד ווילסטו גיין אויף די לבנה און ער וויל דיך נישט אהינטראגן, כאפט ער קולות? יא? ווארפסט דיך אראפ אויף די פלאר און דו שרייסט? סטראשעסט דו גייסט אפשניידן דיין פאות? סטראשעסט דו גייסט אויסטון דיין ציצית? אויב מ'געט דיך נישט דאס? סטראשעסט אז דו גייסט כ'ווייס וואס דו גייסט טון? אזוי רעדסטו צו טאטע מאמע? דו רעדסט שיין צו טאטע מאמע, מרדכי? כ'הער נישט! איך קען נישט האלטן דא אין ישיבה בחורים וואס זענען מחוצפים. דער רבי האט געזאגט איך קען יעדן איינעם העלפן, חוץ. חוץ די הייליגע רבי זאגט איך קען יעדן העלפן, די גרעסטע בעל עבירה, חוץ חוץ עזות פנים. חוץ עזות פנים. וואס הייסט עזות פנים? א קינד עפנט אויף א מויל אויף א טאטע אדער אויף א מאמע, איז עזות פנים. א קינד עפנט אויף א מויל אויף א עלטערע מענטש, איז עזות פנים. רבי נתן האט געזאגט איך קען יעדן העלפן חוץ אפרים. יצחק, חוץ א גנב, פארוואס האט ער מורא פון א גנב? ער וועט אים אלעס בא'גנב'ענען, ווילאנג ער וועט אים מחזק זיין, וועט נישט בלייבן אן גארנישט. אזוי האט רבי נתן געזאגט. איך קען נישט האלטן דא אין ישיבה בחורים וואס זענען עזות פנימ'ער אינדערהיים. טאטע מאמע דארף מען רעדן מיט די גרעסטע דרך ארץ. מיט אזא פחד מיט א ציטער, מען גייט צו א טאטע מען גייט צו א מאמע. נו. אז זיי הייסן דיר גיין קעגן די תורה, דאס איך בין דיך מכבד ווייל די אייבערשטער האט געזאגט. אז דו ווילסט מיך אוועקנעמען פון די אייבערשטער דאס שוין נישט. א טאטע זאגט פאר א קינד איך הייס דיך אנצינדן שבת א פייער, דו מוזט מיך פאלגן, די תורה האט מיך געהייסן איך מוז פאלגן טאטי, אבער די תורה זאגט מיך דא טאר איך נישט פאלגן. די תורה זאגט מיך דא טאר איך נישט פאלגן. נו. פארוואס ביסטו מכבד דיין טאטע מאמע? ווייל ס'איז ארנטליך? ווייל ס'איז ארנטליך? ס'איז מענערס? ס'פאסט? פארוואס ביסטו מכבד? ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, די אייבערשטער זאגט אז ס'קומט אוועקצוגיין פון די תורה, דארט טאר איך אים נישט פאלגן. איש אמו ואביו תיראו, מען דארף מורא האבן פון א טאטע און מאמע ואת שבתותי תשמורו. אויך דארפסטו היטן שבת. אה, ווייל ליידער ס'איז דא היינט היימישע משפחות וואס די טאטע גייט אוועק פון אידישקייט, די מאמע גייט אוועק פון אידישקייט, שטילערהייט, אינדרויסן בלייבן זיי אנגעטון, שטילערהייט קיינער זאל נישט כאפן, מען זאגט פארן קינד איך האב דיך געהייסן זאלסט אזוי טון. טאטע, די אייבערשטער לאזט מיר נישט, איך קען נישט. אייבערשטער לאזט נישט, איך קען נישט. אבער איך קען נישט האלטן אין ישיבה בחורים וואס רעדן מיט חוצפה. דו קומסט אהיים, וואס איז די ערשטע שאלה וואס דו פרעגסט דיין מאמע? וואס איז די ערשטע שאלה וואס דו פרעגסט דיין מאמע? וואס איז דא פאר סאפער? איז די ערשטע שאלה איז די ברוך הבא? וואס איז די ערשטע שאלה? וואס איז דא פאר סאפער? וואס איז דא פאר סאפער? וואס איז די ערשטע שאלה וואס דו פרעגסט? יא, אבער די ערשטע זאך וואס מען פרעגט, מ'טרעפט א מענטש, וואס פרעגט מען? וואס הערט זיך? וואס מאכסטו מאמע? ווי איז געווען דיין טאג? האסט אמאל געגעבן א גוט ווארט פאר דיין מאמע? האסט אמאל געגעבן א גוט ווארט פאר דיין מאמע? האסט אמאל געגעבן א גוט ווארט פאר דיין מאמע? האסט אמאל געזאגט מאמע איך האב דיך ליב? ס'איז צו קינדעריש און צו בעיביש? יא? האסט מורא צו זאגן? האסט מורא וועסט ווערן רויט? האסט אמאל געזאגט פאר דיין מאמע א גוט ווארט? יא? ווען? פריערדיגע גלגול? ווען האסטו די לעצטע מאל געזאגט פאר דיין מאמע א גוט ווארט? ענטפער מיר נו. שבת? וואס האסטו געזאגט? אז די פיש איז געלונגען? א גוט ווארט אויף איר. זאג פאר דיין מאמע א גוט ווארט? וואס האסטו געזאגט פאר דיין מאמע? שכוח פאר די עסן, אבער פאר איר? זאג איך, מאמי איך האב דיך זייער ליב, האסט מורא? עס ווערן מאמע עס איז צו בעיביש? וועם דען זאלסטו זאגן? האסט א טאטע מיט א מאמע, ניין? רעד שיין צו זיי. צו בעיביש? האסט מורא אהיים צו גיין זאגן יעצט ווייל די מאמע געהערט די הערט אויך הערט אויך אויס די דרשה? אפילו זי הערט עס אויס. האסט אמאל געגעבן א גוט ווארט פאר דיין מאמע? כ'פרעג דיך. יא? רוף איר אהיים, זאג וואס הערט זיך מאמע? כ'בענק מיך נאך דיר. וואס מאכסטו? כ'טראכט פון דיר. ס'איז דיין מאמע, ניין? ס'איז דיין מאמע. דו ווייסט וואס די שכר מ'באקומט אויף. דאס איז די זאך אז אפשר צונעמען אביסל זאגן משניות. זיך אביסל טוישן די מענטש, טוישן די מהות פון די מענטש, משניות טוישט א מענטש, מ'ווערט אן אנדערע סארט מענטש. יא אבער דער ראש ישיבה קען נישט מיין מאמע. מיין מאמע איז א עכטע טיפיקל ווייסט אזא סארט אזא אקעי ווייס איך מיין אזא ווייס איך מיין ס'נישט. רעד שיין צו דיין מאמע. אסאך מאל איך הער מעשות וויאזוי בחורים רעדן צו די עלטערן, איך ציטער זיך חתונה צו מאכן. איך ציטער זיך חתונה צו מאכן. א בחור פרעגט מיך וואס הייסט, דער ראש ישיבה אליין זאגט דאך אז דאס איז די עצה, ווייל איינער איז געקומען צו ר' נתן זאגן אז זיין זון בינדט צו וויידלעך פון צוויי בעלי חיים, בינדט צו צוויי וויידלעך פון צוויי ציגן, און זיי הייבן אן צו טאנצן אהין און צוריק, ס'איז געפערליך, ס'איז איום ונורא, ווייל ס'איז, דער שלעפט דיך אהין, דער שלעפט דיך אהין, ס'איז, ס'איז איום ונורא. האט מיר ר' נתן געזאגט, מאך אים חתונה. נו דעמאלטס מאך מיך אויך חתונה. יא, אבער איך ווייס, איך ווייס נישט וואס ר' נתן וואלט ווען געענטפערט ווען, ווען איינער וואלט געקומען זאגן אז, איך ווייס, ער בינדט מיך צו צו מיין ווייב, איך ווייס, און. ער טוט עפעס שלעכטס פאר מיר און מיין ווייב, ווייס איך נישט וואס וואלט דאס, מאך אים חתונה. א ווילדער, א ווילדער בחור, פיין, מאך אים חתונה. אבער וויאזוי רעדט ער צו זיין מאמע? וויאזוי רעדט ער צו זיין טאטע? כ'בין אזוי סאך מתפלל צום אייבערשטן, יעדן טאג בעט איך דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל האבן גוטע תלמידים, למען לא ניגע לריק ולא נלד לבהלה, כ'וועל מיך אפמוטשענען דא מיט איינעם און און ער וועט מאכן נאכדעם א סניז און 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 א האפטשו מיט א גענעץ, און כ'האב נישט קיין כח, גוטע תלמידים, ערליכע תלמידים, ערליכע תלמידים, דאס וויל איך, נישט קיין עזות פנימ'ער. אוודאי וועל איך דיך אנטראגן א שידוך. אוודאי וועל איך דיר ברענגען א שידוך. אבער לאמיר זען קודם וויאזוי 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 טריטסטו דיין מאמע, דיין טאטע, וויאזוי וויאזוי קוקסטו אויף די לעבן? אלעס איז איך, איך, איך. אוודאי, אוודאי וויל איך אלע זאלט עטס חתונה האבן. פון צופרי ביז ביינאכט דרייט זיך מיר די קאפ, אפשר קען איך מאכן אזא שידוך, אפשר קען איך מאכן אזא שידוך, אפשר מאכן די שידוך, אפשר קען איך מאכן אזא שידוך, אפשר מאכן די שידוך, אפשר מאכן יענע שידוך. אבער וויאזוי רעדסטו צו דיין טאטע מאמע? וויאזוי קוקסטו אויף די לעבן? א בחור וואס רעדט מיאוס צו זיין מאמע קען חתונה האבן? כ'פרעג דיך. ווען דו ביסט ראש ישיבה וואלסטו געמאכט א שידוך פאר אים? יא? יא? דודי, נעם דיך אן פאר די בחורים, קום אהער. ווען דו הערסט א בחור רעדן געמיין מיט חוצפה צו זיין מאמע, א בחור שלאגט די מאמע, האלסט קען חתונה האבן? יא צו ניין? כ'רעד נישט א בחור פון א פרעמדע ישיבה וואס האט קיינמאל נישט געהערט קיין דרשות, ביי אים איז די מאמע א שמאטע, א איבעריגע זאך, כ'רעד איינער וואס הערט דרשות, עטס הערט זיך דרשות פון כיבוד אב ואם. ס'לוינט זיך נישט צו לעבן וויי צו טון א מאמע. און ס'לוינט זיך יא צו לעבן אז מ'קען מאכן א נחת פאר א מאמע. מ'קען מאכן א נחת פאר א טאטע. אז מ'קען באדינען א טאטע, מ'קען באדינען א מאמע. טאטע פילט נישט גוט, א מאמע פילט נישט גוט, מען טראגט זיי, מען ברענגט זיי, מען באדינט זיי, מען געבט זיי צו עסן, מען הייבט זיי אויף, מען זעצט זיי אראפ, דאס איז די שענסטע זאך, דאס איז דאך די שענסטע זאך, מען זעט אידישע קינדער, וואס טוט, וואס טוט, וואס טוט, וואס טוט א איד ווען די טאטע ווערט אים אלט? נעמט אים אריין ביי זיך אינדערהיים, גיבט אים אוועק די גאנצע הויז, פרייט זיך יעדן טאג וואס די טאטע איז דארט. און וואס טוט נישט א נישט א ערליכער? דאמפט אים אריין ערגעץ אין א האום. ווער דארף דיך האבן טאטי, גיי שוין, כ'האב געמאכט א פאליסי אויף דיר, גיי שוין, שטארב שוין, כ'האב געמאכט א ריזיגע פאליסי, ווייסט וואס א פאליסי איז? דו גייסט צו א קאמפאני, צו אינשורענס קאמפאני, צאלסט גרויס געלט, אז אויב דער און דער מענטש שטארבט, אויב דיין טאטע שטארבט, גייסטו באקומען צען מיליאן דאלער, צוואנציג מיליאן דאלער. ס'איז דא קינדער וואס זענען מתפלל יעדן טאג טאטע זאל שטארבן, וויל מאכן געלט. הערסט? דאס האב איך פארגעסן טאקע פאריגע וואך ווען אונז האבן גערעדט פון די פון וואס מ'קען אלס טון מיט געלט, וואס געלט ברענגט אלס. נאך א זאך, נאך א חסרון פון געלט. מענטשן שטייען און ווארטן די טאטע זאל שטארבן, מען קען מאכן אפאר דאלער. עכט וויל איך נישט, אבער עכט עכט יא, אבער עכט נישט. אבער אויב ס'וועט געשען, וועל איך קודם וויינען, נאכדעם וועל איך, עכט וויל איך נישט, ווייל ס'איז מיין טאטע, אבער עכט, ווייסט איך מיין, ס'זאל געשען אזוי, מ'זאל מיך נישט פרעגן, עס זאל זיין געשען, און איך וועל האבן געלט. די זעלבע זאך איז נאך די חתונה. איך האב חתונה געהאט, אינגערמאנטשיק, האסט א מאמע, רעד, קאל איר, קענסט ארויפגיין, גיי ארויף צו איר. האסט א טאטע, קאל אים, רוף אים, פרעג אים וואס ער מאכט. קומט יעצט יום טוב שבועות, אזא הייליגע יום טוב, מען גייט מקבל זיין די תורה. לאמיר אנהייבן לערנען אסאך משניות, בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר די משניות זאל מיך טוישן. הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין אפגעהיטן. ווארף אוועק דיין טעלעפאן, ווארף אוועק דיין אייפאד, ווארף עס אוועק, ס'איז נישט גוט. ווארף עס אוועק. ס'מאכט נישט פרייליך. ס'מאכט נישט פרייליך, ס'מאכט דיר ביטער. פרעג דיך, א בחור קען חתונה האבן? א בחור וואס רעדט מיט חוצפה צו זיין מאמע קען חתונה האבן? דיין מאמע קומט דיך עפעס? דיין מאמע קומט דיך עפעס? דיין טאטע קומט דיך עפעס? קומסט אהיים האסט א הויז? שכוח! זאג טויזנט מאל שכוח פאר די הויז! נישט צו סאך מאל זאל נערוועז ווערן, צו סאך שכוח'ס קען מען שוין אויך ווייס איך מיין, כאפסט א שכוח אין קאפ, לאז מיך שוין אפ מיט די שכוח, אבער שכוח פאר די עסן, שכוח פאר די הויז, שכוח פאר מיינע קליידער, שכוח שכוח פאר אלעס טאטע, שכוח אלעס מאמע. דיין טאטע קומט דיך עפעס? דיין מאמע קומט דיך עפעס? קומסט אהיים ס'דא פיינע סאפער? זאג שכוח! האסט אמאל געזאגט א גוט ווארט פאר דיין מאמע? ווען האסטו די לעצטע מאל געזאגט? פאריגע גלגול? וואס האסטו מורא צו זאגן מאמי איך האב דיך זייער ליב, ביסט מיין בעסטע מאמע? וואס האסטו מורא? כאפן א הארץ אטאק? וואס האסטו מורא? צו בעיביש? צו בעיביש? מענטשן זאגן מיט עצתו אמונה, איך האב דיך ליב, ליב, ס'איז זייער בעיביש, אקעי? זיך קריגן און מעטשור, זאגן פאר די מאמע באלד כאפסטו מיר אזעלכע מכות, דאס איז, דאס איז זייער חשוב גערעדט, נאר רעדט שיין, דאס איז זייער קינדיש. דעם דארף מען נאכנישט גיין, איך צאל נישט קיין שכר לימוד פאר דעם. כ'האב דא געהאט צו טון מיט א טאטע, נישט איין טאטע, אסאך טאטעס, אבער איין זאך וואס איך געדענק, ס'קומט קעמפ, ווייס אברהם משה בעט 2000 דאלער, 3000 דאלער, א טאטע זאגט איך צאל נישט קיין שכר לימוד. פארוואס? ווייל מען נעמט מיין זון און מען הייסט אים אויפסטאפן בית הכסא'ס, מען נעמט מיין זון און מען הייסט אים פאררעכטן א פלאג, מיין זון זאגט מיך אויפן טעלעפאן היינט איז ער געפארן אויפפיקן עפעס, היינט איז ער געגאנגען פאררעכטן א ווען. איך זאל צאלן געלט, די מוסד זאל אים באצאלן. זאג איך, איך פארשטיי נישט. איך וועל מאכן א קעמפ, אזוי ווי דיין אנדערע זון לערנט, און איך אויפנעמען פאר אים צען מענטשן, דער וועט אים נאכלויפן אויף אהין, דער וועט אים נאכלויפן אויף צוריק, דער וועט אים נאכלויפן קום אהער, דער וועט אים נאכלויפן קום דא, דער וועט אים זאגן יעצט קום דא, און דער וועט אים זאגן יעצט קום דא, און באלד וועט מען מאכן א קאלער וואר, ער האט זיך באהאלטן, מ'האט אים אנגעגיסן מיט וואסער, יעדער וועט זאגן וואו, מ'וועט שרייען, דאס איז ווערט 3000 דאלער א זומער. אויב איך וועל אים אויסלערנען לעבן, איך וועל אים אויסלערנען צו האלטן א פלאנדזשער אין די האנט, ער וועט אהיים קומען אינדערהיים וועט ער קענען אויפפלאנדזשן א בית הכסא, דאס איז נישט ווערט קיין 3000 דאלער? איך וועל אים הייסן מאכן לייסענס, איך וועל אים הייסן דרייוון, און איך וועל אים אויסלערנען אז מען דארף האלטן די געזעץ, און אויב מען האלט נישט די געזעץ. קען מען קען מען הרג'נען א צווייטן און מען קען אליינס געהארגעט ווערן. מוהרא"ש שרייבט אין שאלות ותשובות ברסלב ווען די חזל וואלטן ווען געמאכט די תקנות אויף דרייוון וואלטן זיי געגעבן גרעסערע עונשים פאר פאר מענטשן וואס דרייוון שלא על פי חוק. נישט סתם געבן פוינטס אויף א לייסענס, וואלט מען געגעבן אויף דעם, איך ווייס נישט וואס, ביסט א רוצח, ביסט א רוצח, דו נעמסט א קאר און דו פארסט, און דו פארסט דאפלט וויפיל מען מעג, ביסט א פשוט'ער רוצח, דו קענסט דיך הרג'נען, דו קענסט הרג'נען די מענטשן אין די קאר, דאס איז נישט עפעס א דזשאוק, דאס איז נישט קיין דזשאוק, קען זיין די לעבן ביי דיר גארנישט ווערד. און בפרט אז דו נעמסט בחורים זאלן דרייוון קינדער. דאס איז נישט קיין דזשאוק. איך געדענק ווי מוהרא"ש האט גערעדט צו א בחור דא אין ישיבה, טאטע איז געקומען נאכן שיעור, האט אפגעווארט מוהרא"ש, האט ער געכאפט א בחור ער דרייווט ארויס זיין קאר ביינאכט שטילערהייט פון די דרייוועי, און האט נישט קיין לייסענס, א דרייצן יעריגע בחור, מוהרא"ש האט גערעדט מיט אים, מוהרא"ש זאגט דו קענסט נישט דרייוון, דו וועסט ארויפפארן אויף א סיידוואק, דו וועסט אראפקלאפן א פרוי מיט א קינד, דו וועסט אראפקלאפן א פרוי מיט א קינד. וואס געשעט נאכדעם? דו אליין וועסט ווערן אינגאנצן בארירט פון דעם. דאס איז נישט קיין דזשאוק, א בחור מאכט לייף פארקערט, איך לערן אים אויס, מאך לייסענס, און דרייוו אויף די געזעץ, און לערן דיך אויס ווי מען דארף דרייוון, און לערן דיך אויס וואס לעבן איז, נו. דאס איז ווערד מער ווי 3000 דאלער. איך האב דיך אויסגעלערנט וויאזוי צו לעבן. נע, וואס טוט מיין זון דא אין ישיבה? ער טוט נישט גארנישט. איך צאל נישט קיין שכר לימוד. אויב דו וועסט אים נאכלויפן, וועסט אים אריינלויפן, וועסט אים ארויסווארפן, און איך קען עס מאכן מיט ענק. איך קען עס מאכן מיט ענק, איך וועל דיך אהיימשיקן, צוריקקומען מיט 10,000 דאלער קנס, און צוריקקומען מיט מיט 100 דאלער קנס, נו. וואס טוסטו ווען דו זעסט אז די בית הכסא איז פארשטאפט געווארן? פאלסט חלשות? אדער דו ווייסט ווי מ'האלט א פלאנדזשער אין די האנט? אדער דו ווייסט נישט, ווייסט נישט וויאזוי די זאכן ארבעטן? וואס טוסטו אינדערהיים ווען די בית הכסא איז פארשטאפט? די שענסטע זאך אז מ'קען ארויסהעלפן א טאטע, מ'קען ארויסהעלפן א מאמע אינדערהיים. דו רעדסט שיין צו דיין מאמע? ווען האסטו די לעצטע מאל געגעבן א גוט ווארט פאר דיין מאמע? וואס האסטו געזאגט? האסטו געזאגט דו האסט איר ליב? אדער דו וועסט ווערן רויט פאר בושות, צו קינדעריש? זאג, מאמע, ביסט מיין בעסטע זאך. שכוח פאר אלעס מאמע. ס'לוינט זיך צו לעבן ווען מ'קען פרייליך מאכן א מאמע, אז מ'קען רעדן שיין צו א טאטע. קומסט דיך נישט אויס אינדערהיים? גיי שלאפן ערגעץ אנדערש. אבער מ'דארף רעדן שיין צו טאטע און מאמע. עס קומט יעצט הייליגע יום טוב שבועות, מען גייט מקבל זיין די תורה. לאמיר אנהייבן מאכן צוריק שיעורים כסדרן, לערנען אביסל גמרא. איין בלאט גמרא א טאג, דאס איז זייער חשוב. אבער א בחור אין ישיבה, וואס טוסטו א גאנצע טאג? איך לערן די בלאט גמרא פון יעדן טאג, איך לערן די דף. יא, אבער וואס טוסטו א גאנצע טאג? ענדיג שס כסדרן, שנעל! האסט געענדיגט שס, הייב יעצט אן נאך, נעם א מסכתא גיי עס איבער איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, פיר מאל. ענדיג נאכאמאל שס. וועט דיך טוישן. אייבערשטער העלפן אונז אלע האבן א פרייליכע לעכטיגע יום טוב.